Hello, damdam maw Sia Mangpi? Oi ung ei, dam ung ei, Sia kimu thei zel, lungdam ei. Kal khat khit kal khat Topan ngompi inah lesson nih pan i pat. Bang hang lesson nih pan pan i hiam cih leh lesson khatna original lai-at pa bua na om lo ahih ciang inah tun lesson 21na ciang hi ta inah a thulu pen SDA pawlpite in thukham kip semsem hi ci uh. SDA upna, UPC upna le RC upna Lai Siangtho tawh sittelna cih laibu pan inah dawnkikna hi ding hi, lesson 21na. Laibu at siapa inah Lai Siangtho mun tampi tak hong man in ama hong mat teng pen ahi banga san ziau ding hi in hilhcian kik zong a kul lo vive na hi hi. Aman hong hilhcian kik tak ciang Lai Siangtho tawh hong kitukal in hong kituak lo zaw mawk hi. Lai Siangtho mun khat en suk pah ni, Rom a lian 3 a neu 31. Tua ahih leh hih upna thu i gen ciangin thukham a phiat i hi hiam? Hi lo hi, a kip semsem ahi hi cih Lai Siangtho tang pen SDA ten len kip uh hi ci hi. Bang hangin thukham kip semsem hiam cih leh gupngah nadingin a kip semsem hi lo a, mawhnei mi i hih lam hong theihsak nadingin a kip semsem ahi hi ci inah laibu bawlpa siapa mahmah in thukham kip semsem ahihna hong lehhilh kik bilbel hi. Aman kip semsem lo a ci nuam ka sak leh kip semsem mah hi hong cihpih kik suak ve. A Lai Siangtho ngiat in bang ci hiam en ni. Upna thu i gen ciangin ci ngiat hi. Upna thu i gen ciangin ci ahih manin gupna ngahna pen upna tawh ci ahih manin ah a kip semsem hi zaw mah hi. Mawhnei mi lam kithei kei mawk leng Jesu nangawn a ki-um thei ding hi vet lo hi. Kei midik hi ngei ci-in i pian tung i suah tun midikin kiduan bang hang Jesu kisam ding? Mawhnei i hih lam thukham hong hilh tak ciang Jesu kisam. Mawhnei mi ina hong kilangsak pen thukham ahih manin ah deih lo a muhdah kei ding nading thu om miah kul lo hi cih pen a masa in ah kitheisak nuam hang. Galatia lian 3 a neu 23 pan 25. Thukham a kipna pen Jesu kiangah hong kha dingin a kip semsem ahi hi. Rom a lian 7 a neu 7. Bang hang hiam na cih uh leh huaihamna lungsim nei kei in ci-in thukham in na ci kei leh huaihamna lungsim ken ka thei kei ding hi, Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin ah thukham pen hong honkhia ding hi lo a, hotkhiatna kisam ahih lam hong theisak ding ahi hi. I up masiah Jesu um vaw hong ci den pen thukham hi. Jesu i up khit tak ciangin ah thukham in ah Jesu um vaw bang hong ci nawn mah ding, um khin hi ve hang. Tua pen ahi ve i tel zawh loh, i neih khit khat hong kipiapia nawn lo ahi hi. Zato sang le mun thupi pawlkhatte ah i lut ding ciangin ah no smoking mate, zatep ken cih na kisuang hi. Zatep vauvau sa in ah lut sawm lecin hong kiphal hiau lo ding hi. Na lut khit a leh lah zatep nawn lo hi ta hi teh. Ahi hang zatep ken cih pen a sung i lut khit ciang a bei hi tuan lo hi. Tua zato sang sung pan pusuak lecin zatep ken cih mah na kisuang kik ding hi. Na mu lai ding hi. Thukham pan suakta cih ciangin ah nang na sungah thukham teng nei khin, zui khin na hih mana a suakta na hi a, taikhia lecin tua thukham pan a bei, tua thukham pen bangci a bei na hi peuhmah lo hi. Thukham pen i pianthak masiah hong kemin, i pianthak khit tak ciangin thukham khutnuai pan i suakta hi. Suakta cih pen zui na hih mana suakta hi cina, thukham zui lo hi lecin suakta loin hong khih lai veve ding hi. Bei om nawn lo cihna hi lo hi cih pen i sih dong mangngilh kei ni, ute naute. Mawhna pen thukham palsatna hi ci ahih manin, leitungah mawhna tam peuhmah lai ahih manin thukham kip lai mahmah hi cih pen kilang hi. Satan zong a kihaltum nai lopi thukham a om kul hi. Thukham om lo hi leh Satan vantung ciah kik khin ta lo dia. SDA te a ding bekin thukham kipia hi lo a. Mate, SDA te bek ngawh kei ni ei. SDA te a ding bek hi loin mi khempeuh a dingin thukham kip hi. Thukham pen Pasian i nunzia gamtatna hi a, tua pen thukham i cih nop kei le zong itna ci leng zong zak nop zaw lai kha ding hi. Lungdam ei, sia nang a ban zom dih o. Hi e, hi e, sia lungdam ei. Dena nang cih dan hi leh mai phiat dingin ah, hoih tak mai phiat dingin mai i nul khit teh limlang a ki-en ding, i et khit nak le limlang sat kham pahpah ding cih dan. Kisai kei e. A limlang bel a om den di e, mataw. Ei, i pai ciang va en dingin, aw, hih teng nin maw, kinul din, va ki-en zel ding, i ki-et khit nak le sat kham pah ding cih bang hi zenzen kei. Amen. Ok, lungdam ei sia. En, dena i cih dan in ah, Seven Day ten thukham kip semsem hi ci hi kei zaw in, a Lai Siangtho in kip ci ahih takte Seven Day ten a pom hi zaw cih khat maw. En, ama laibu bawlna page number 72na ah, ama, cikmah hunin Pasian in thukham zuihzawhna tawh gupna hawm ngei lo hi, ci-in Hebru a lian 9 a neu 7 hong ngat hi. Tua khit tak ciangin ah bangci at lai hiam cih leh, gupna i ngah nadingin tangtawng a kipan lampi khat bek om a, tua in sisan lampi bek ahi hi, hong ci ta leuleu. Hebru a lian 9 a neu 20. In, siapa pen, aman ama lai at tel lo le kilawm ka sa hi. Bang hang hiam cih leh ama i upna ah pen singlamteh ma-ate thukham tawh gup, thukham zuihna tawh gupna Topan pia hi, ci a um hi napi in bang dinga hih lai, hih banga lai at hiam? En, leitung piancil a kipanin Pasian in sisan luang lo biakpiakna khat zong koih ngei lo hi, lampi dang om lo hi. Jesu lo bang biakpiakna om lo hi. Jesu lo bang lampi om lo hi. Tua ahih manin tangtawng pek a pana Jesu hong kikham hi a. In tua ahih manin a hih lai-ah, tua in sisan lampi bek hi, Hebru a mat pen man mahmah hi. A man tel lo hi le kilawm sa kai ve. In bang hang hiam cih leh amau, bang lai, hong gen lai ding uh hiam cih leh, rapture khit tak cianga Jew mite pen, Antichrist bawlsiatna pana gawngtanna khawng, bawlsiatna khawng pana gupna thalawh dinga hong koih lai ding uh in, tuate a doctrine uh man lo cihna hi ve. Hunkhenna sungah gupna nam li, nam nga, nam sagih bang koih to mawk ahih takteh, hih Lai Siangtho tawh a upna uh kituak ngiat lo hi cih siapan tel lo. Tua ahih manin hih hong ngaihsak leh, sia aw, na updan, na sandan, na hunkhen dante man lo hi. Hunkhennate ah Pasian in tangtawng pek a kipan biakpiakna khat bek koih hi cih tua khat a masa in ah ken gen nuam ing. Tua khit takteh Hebru a lian 9te, Hebru 9te sungah a gen pen, tuate a gen, tuate Rome lian 3 a neu 31 sungah a gente pen gangawh thukhamte hi lo a, thukham 10te hi cih. Tua khat gen nuam ing ei sia. Mate. Lungdam e. Lai-at siapa in ah thukham pen bawnglong tawh kibang hi hong ci hi. Bawngte a omna a long in hong lak ai mah klengkleng ci aw, ia lamah a pisan talvom tua lam om ei. Hi mai ve, i bawngte i muh khit ciangin a long kisam nawn lo hi ci hi. I siapan maw? I thei dingah i bawngte i muh khitte a long a kisap nawn lo hangin i sut khia tuan kei hi. Jesu i neih khitte thukham pen gup ngah nadingin kisam nawn lo hi. Tapidaw nuntak nading bekin kisam hi, ci-in ah Efesa lian 2 a neu 10 ah. Hih munah ama ci hi-in ah, hih munah gup ngah nadingin thukham kisam hi, ci-in SDA ten hilh ngei lo hi. Zong sang lo hi hong, zong Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Tua leh gup ngah nadingin thukham nak kisap loh lua hi. Ahi hang Efesa lian 2 a neu 10 ah a kigensa mah bangin ah Jesu nei khin, gup ngah khin hi ngei a ci khinte nuntak zia ding pen thukham kisam lai ahihna kitel mahmah pah le lai ve. Bang hang, bang na ci hiam cih leh a 2 a neu 10 ah, Efesa lian 2 a neu 10, a hoih gamtat ding hong sehkholhsaksa ahi hi. Jesu nei khinte nuntak zia ding aman a koihsa hi ve, thukham tawh kituak dia. Thukham pen i nuntakpih ding hi a, vangam tun nadingin kizang thei lo hi, ci-in ah James a lian 2 a neu 10 le 11. Hih pen man mahmah hi, nial nading om lo hi. Thukham nuntakpih ding hi a, vangam tunna pen Pasian hehpihna hang bek hi. Pasian tawh kinai semsem, mawhnei mi hih lam kilang semsem. Tua pen bangin mawhnei mi hih lam hong kilangsak semsem hiam cih leh thukham bek mah ahi hi. Thukham 10 sungah Jesu kihel lo ahih manin gum ngah nadingin thukham 10 kizang thei lo hi, lai-at siapan hong ci hi. Thukham 10 sungah Jesu kihel lo ahih ciangin kizang thei lo. Tua leh Sawltak a lian 13, 39, Rom a lian 3 neu 20 teng man in ah, thukham 10 sungah Jesu kihel lo i cih sangin ah, thukham 10 bek mah Pasian in a khutme tawh a at hi ci thei leng Jesu zia hong hi zaw ding e. Bang hang hiam cih leh thukham 10 sungah Jesu kihel lo i cih tak ciangin ah, Jesu in itna nei vet lo a ci tawh kibang hi a. Gum ngah nadingin bel thukham 10 kizang thei lo mah hi. Rom a lian 3 a neu 10, thukham tungtawnin mawhna i phawk hi, ci liklek se hi. Zato clinic ah cina in i pai ciangin ah si hong teh ve, cisang teh ve, check up hong bawl, vanzat tuamtuamte pen thukham danin tuat leng, tua vanzatte zang lo in ah doctor-te in ah na cinatna hong bawl lo ai ve. Na ci hong teh masa, na cisang teh, tuipong ceng hih. Tete result ngak phot uh, si hong teh, result ngak phot uh. Mate, ngak phot kul. Na mawhna mu lopi in Jesu in hong hehpih ding hi lo hi, ute naute. Result ngak in, tua na result tungtawn pan hong bawl ai ve. Mawhna mu lopi in heh, a mawh lo khat koici hehpih thei ding? Tua mawhna hong lak pen thukham 10. Hehpihna omna thukham om hi ei. Hih thuthuk pen kha silpiak a nei lo Khristian tampi takin ah tel zo lo hi. Jesu in ah thukham khempeuh nang a dingin hong zuihsak pa bangzah in thupi hiam cih thupi zaw hi ci-in ah siapan ah Galatia lian 2 a neu 21 ah hong man hi. A Lai Siangtho ah hoihtak na en leu cin, a Lai Siangtho ah Jesu in nang a dingin thukham hong zuihsak ciat lo hi. Aman a kammal khel tawm cipak ni, deih kaih cinin. Hoihtak na sim pha uh. Nang nektang, nang zuihtang, nang septang Jesu in hih khin cih theology pen hoih het lo, man het lo hi, tampi tak susia hi. Jesu hong sepsak in, na mawhna kisik le a maisak dingin a palai hong sepsak in, sih tawntungna pan hong gum ahi hi. Mihingte sih tawntung nading pan hong tan in amah hong si hi. Pasian pen ki-itna Pasian ahih manin ah i zuih zawh loh ding pen thukham hong pia hi leh bel, amah pen itna Pasian kici thei lo ding hi, a thei ding ah. Luahsuk mawhna bel kinei ciat mah taleh, mawhna a bawl lo Lai Siangtho sungah na om lo zen hi. Joseph-te, Job-te, Enoch-te, Paul bang a pianthak khit tak ciang mawhna bawl nawn vet lo ahi ve. Jesu zong ci le sa tawh hong suak in, a hiang mawhna cinvom cia zong bawl lo hi. I etteh ding le i mitsuan gige ding pen Jesu ahi hi. Hebru a lian 12 a neu 2 ah. Ezra-te pen thukham bulphuh hi. Kici mawk in, hih peuhmah lo in ah thukham pen bei lo hi, om lai hi, ci ka gen mun luat uh ciangah thukham bulphuh hong sakha hi uh teh, tua pen na telkhial loh ding uh. Mi khat piangthak maw, piangthak lo cih tehna pen thukham khut nuai pan suakta khin maw, suakta nai lo cih tawh kiteh hi ci. Galatia lian 4 a neu 4 le 5, lai-at pan hong man hi. Piangthak maw, piangthak lo cih pen a gah pan kithei ding hi. A nuntakna pan kithei ding hi. Piangthak ing ci napi in mi na va gu khuankhuan ding, mi zi tung khawngah na va kah khuankhuan leh piangthak kici thei lo ding hi. Tua pen thukham tawh kiteh thei pah lel hi. Thukham pan suakta cih ciang tua teng zui khin cihna ahi hi. Thukham bei cihna hi lo hi. Ezra-ten Jesu pen Topa le Gumpa, mate, Lord and Savior in sang hi. Ezra lote in ah Topa Jesu pen Honpa bekin sangin Topa in sang lo mawk hi. Honpa pen mawhna pan, mawhna sung pan hong honkhia mah hi. Topa sang cih pen a thupiak manna zuihna hi. A thupiak mang cih thadah tulai-a Khristian tampite in thalnial zawsop in ah sila bawlin bawlin ko sep tangin a man sem khim ci zaw ngawh zaw lai mah hi hang. Tua pen khial mahmah hi ci khat gen nuam ngei, lungdam ei. Ok, lungdam ei. In tua hi takteh thukham sungah Jesu kihel lo cih pen siapan ngaihsun khial. Kei lo ngal Pasian dang bia ken a ci kua hi mawk hiam? Mata, kei lo ngal Pasian dang bia ken a ci kua hi mawk hiam? Milim bawlin bia ken, kei bek hong bia in a ci kua hi mawk hiam? Pasian min zangkhai ngaihsun ken a ci kua hi mawk hiam? Tua Jesu mah hi lo hiam? In telkhial mahmah sa ing. Tua khit takteh a nihna ah, siapa in a ngaihsut phatphat ding le thungai khempeuh deihtak i ciapteh dingin hotkhiatna i cih takteh thupi lian mahmah nih om hi. Nambat khat, tua siapa bek, siaten a gengen ahi sihna pan suahtakna. Tua pen nambat khat hi. Nihna mawhmaisakna hi. Nang ngiat, nang tangah Jesu si cih bek tawh a kisuakta hi lo. Tua a sihna hanga nang man mawhmaina na ngahna. Tua ahih manin sihna pan hong tatna a sihna le nang ngiat ama sisan tawh mawhmai hong piakna hihte gel a tonkhawm ding hi a. In, tua ahih manin Jesu si ahih manin na khempeuh man khin cih ziau tawh na paikhialh leh na thugen, na gospel pen cing nai lo hi, a lang bek hi. Pumkim nai lo hi. Hihte gel a tonkhawm ding hi. Aina, in sihna zong mahmah. Aia, a sihna tawh mi khempeuh mawhmaina hi cia a pia ziau hi zenzen lo. Aman siampi dinmun a dingin mawhmaina hong thumsak lai hi. Tua ahih manin sihna pan suahtakna le mawhna pan suahtakna hihte gel i neih khop tak ciang bekin ah Jesu sungah suahtakna kingah hi cih khat tua gen nuam ing. Tuate thu nihna ah thukham in Jesu kiang hong tun hi. Jesu kiang i tun ciangin kisam nawn lo hi a cih pen a lang hehpihna man, hehpihna tawh a langman ci ni. Bang hanga a langman ci ding hiam cih leh thukham nam nih om hi. Thukham a masa in ah i gen masak dingin ah gangawh thukham hi a, tua gangawh thukham in singlamteh khempeuh, singlamteh tunga vai khempeuh a limci ngaih manin gangawh thukham, tua thukham khempeuh in Jesu hong tun hi. Tua khat. In tua pen ama cih dan hi leh kisam nawn lo. Mata, aina, a taktak hong tun ahih takteh, gangawh thukham in a taktak kiang hong tun ahih takteh, singlamteh phungah bei hi. Tua pen a langman hi. A yang bang hanga a langman hi ci hiam cih leh, tua khit takteh, thukham 10 in ah tu laitaka ei a dingin Jesu kiang hong tun hi, dena siapa gen maw. Aina, in mawh ka hih manin, khialhna hong lak ahih manin, Pasian deih bang hiam, deih loh bang hiam cih hong lak ahih manin, thukham 10 in i mawhna hong lak takteh Kha Siangtho in hong tonpih in Jesu kiang hong tonpih hi. Tua ahih manin thukham nam nih, thukham 10 hi ta leh, gangawh thukhamte hi ta leh, a nih in Jesu kiang hong tun hi. Tua hi a gangawh thukhamte in Jesu kiang hong tut khit takteh gangawh kul nawn lo, Passover bawi kul nawn lo. Tuate pen a langman hi i cih tua hi ve sia. A langman. Tua ahih manin amau a piahtena ah, amau i buaina ah, mate, hih thukham nihte pen khat a hong gawm den kei. Khentel thei mahmah lo uh. Tua pen Kha Siangtho na hon hen la, a kilamdanna le a tel thei ding uh thupi ei. Tuate gel a tel man uh a hih thukham in ah Jesu kiang hong tunpih in, Jesu kiang i tunte kisam lo cih mawk pen mix up maw, telkhial uh hi. Cih khat ken tua hong gen nuam ing ei, lungdam ei sia. Tua vai tawh kisai pen lesson masa lamte ah thukham nam bangzah om a, kibang lo, Pasian in khutme tawh at le at loh pen ci ziau ni a tomin mate. Pasian tawh at pen, a kipten a maizia le tong. Lai-at siapa in ah bang na ci hiam cih leh, Sabbath ni pen Jesu han sungah kisial ni hi a, Satan gualzawh ni ahi hi. Sunday ni pen Jesu thawhkik ni hi a, Satan guallelh ni ahi hi ci. Man lo. Satan cikmah hunin gualzo ngei lo. Satan guallelh hi del. Singlamteh tungah Jesu a kikhai lai-in zong Jesu in a zo zo hi ci. Jesu in a zo zo hi ci khit nungsang amah en bang hang Satan gualzosak den ding. Sabbath ni pen Satan gualzawh ni hong cihsak mawk mik me. Lai Siangtho sungah koi a om, om lo ding. A Facebook tung bek a om ding. Satan gualzo lo lua kisa, Friday ni in Jesu in singlamteh tungah a zozo hi na ci lai hi. Sunday ni pen mi bawl, man-made holiday hi a, Sabbath ni pen God-made holiday, Pasian bawl ni le mi bawl, no koi teel zaw ding ute naute. Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dongah Sunday tawlngak ding le thupha a piakna mal khat zong kimu lo ding hi. A kimu lo, Lai Siangtho sungah om lo khat bang hang en Sunday ni siangtho ni in zang i hiam? SDA pastor-te in ah, amah in ah, A sai ah hehpihna thu bekbek gen uh a, B sai ah thukham thu bekbek gen hi ci hi. Gupkhiatna thu hong kitelsak mahmah biakbuk sungah siangtho bel munah thukham 10 singkuang omin, a tungah hehpihna tokhom om hi. A sai ah hehpihna thu i gen le B sai thukham i zop det ding e, en lang gen den i tak ciangah kitelkhial thei. A nih ah i zop ding thukham in law and grace, tua gel pen a kizom den ding, khat na gen le a man lo khinta. Hih gel pen a kituai ding. Bang hang, biakbuk thu sungah siangtho bel munah thukham singkuang omin a tungah hehpihna tokhom om cih pen i mangngilh loh ding pen thupi mahmah hi. Tua gel cikmah hunah khen ngei kei un. Bang hang hiam cih leh, the Ten Commandment is the foundation of grace hong suak hi. Hehpihna i cih bang hiam? Bang hang hong kihehpih hiam cih i kantel tak ciangah kicing lo gen bang mawh nei i hih mana hong kihehpih ahi ve. Tua kicing lo gen bang mawh nei i hih mana hong hehpih cih, tua le i gen bang lam mawh nei i hih lam bangin hong theisak? Thukham in hong lak ahi ve. Hih gel pen tui le ngasa danin khen thei loin hehpihna tungah, hehpihna pen a tungah, thukham 10 tungah omin, gupna ngahna pen upna hangin hehpihna tawh kingah ahi hi. Thukham pen electric mei tawh kibanga a zang theite a dingin khuavak ngahna, a lum a sa ngahna ahi hi. A zang thei lote a dingin sihna ahi hi. Tua mah bangin thukham pen a zang theite a dingin Jesu kiang tunna hi a, a zang thei lote a dingin hell tunna ahi hi. Ci-in ah Galatia lian 3 neu 1 pan 4 siapan hong man hi. Hih tengah siapan hong hoih gen kik bilben in a lamdang ka sa liang hi. Bang hang hiam cih leh, ama gen dan mah in ah, ken thukham khuavak ngahna in ka zang a, aman ahih leh hell tun nadingin na zang kha ahih manin ah ka hehpih mahmah hi. I lak dan kibang lo. Thukham pen limlang le X-ray tawh siapan hong genteh pen bang kitel peuhmah hi ve. Sang thei mahmah hi. A hiang siapan thukham kisam nawn lo cih ahih leh, thukham kisam nawn lo siapan ci ahih leh a inn sungah limlam hong teng na paikhia pah le hoih ka sa hi. Tato a pai ciang X-ray zong na kizaih nawn kei hen la, cisa tehnate zong na kizaih nawn kei hen la, mate, na hih nawn kei leh. Bang hang, a nasep lo uh, a nasep kibang lo bek hi a, a bei om lo hi cih deihsakna lianpi tawh a kigen phapah hi. Thukham pen gupna ngah dingin kip semsem a ci om leh Lai Siangtho tawh kituak lo ding a, siapa hong phuah tawmsak hi lel ding hi ka na ci. Gup ngah nadingin thukham a kip hi lo zaw in, mawhnei Jesu kisam na hih lam na kitel nadingin thukham a kip zaw hi. Lai Siangtho bup ah i et tak ciangin ah ka man nadingin ah, chapter a sau penpen, naupang a neu a lianin i theih Late 119 hi. A neu 176 ciang om hi. Tua leh Late 119 i a deihna bulpi kammal khat tawh gen o hong kici leh thukham ahi hi. Ute naute, a sau penpen a ki-at, thupi a sak penpen a, a sau penpen a ki-at pen thukham hi. David kumpipa in Late 119 hoihtak tuni in ah hih lesson na ngaih khit tak ciang na sim le uh cin Late 119 na a thukham a it dan, Pasian thukham hoih a sak dan, siangtho a sak dan, thukham in suahtakna a piak dan nak kitel mahmah hi. Tua ahih ciangin ah Late 119 i deihna bulpi pen word khat bek tawh gen ding hi leng law hi cih pen ken thukham bei peuhmah lo hi, kip semsem hi. Bang hang hiam cih leh tua thukham 10 pen itna tungah kingai a, Pasian zia le tong ahih man hi. Telsiam ding a Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei, Sia Mangpi, nang hong zom o leh. Ok, lungdam ei. In Thessalonians sungah Antichrist pen thukham deih lo pa, lawless one kici, thukham nei lo pa kici. Thukham a nei a deih pen Pasian hi a, a deih lo pen dawimangpa hi cih khat. Tua khat gen nuam hang e. In tua khit takteh, Lai Siangtho siapa Matte banah hihte na sim leh deih hang. Ina a za ngaiten zong na sim unla, Johan masa lian 2 a neu 4, mi khatpeuh in Pasian ka thei hi ci napi in a thupiakte a zuih kei leh tua mi a zuau gen mi hi a, thutak lo mi ahi hi, ci hi. Lai Siangtho pen ei deih bek sim ding hi lo, a vekpi a sim khawm ding e. Johan masa lian 3 a neu 9, Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi bang, Pasian tate hi a Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam nawn lo uh hi. Tua ahih manin ah thukham na zuih leh, gentehna in, sang kah dingin sang a lap lote kisat ding hi leh, a lap teng kisat lo ding a, a lap lote kisat ding hi. Tua ahih manin thukham a zuite thukham pan suakta hi a, a zui lote suakta nai lo hi. Tua pen tel zo nai lo hi vaw. Siapa Khai aw. Tua khat a tel nading uh mate. In tua hin, tua ahih manin ah thukham na zuih leh nang thukham a suakta hi zaw hi teh. Na zuih kei leh nang thukham in nang khih khih hi zaw hi cih khat maw. Tua hi teh Pasian a nei mite in Pasian lungsim pai in thukham zui uh ahih manin mawhna bawl nawn lo. Ok. Johan masa lian 5 a neu 3 ah hong sim leuleu ning aw. Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite ading ama thupiakte zuih ding a haksa lua om lo hi. Tua khit tak ciangin Johan nihna lian 1 a neu 6 ah hong sim leuleu ning e. Johan nihna a lian 1 a neu 6 ah, itna thu kong gen ciangin Pasian thupiakte zui ding cihna ahi hi. A kipat cil a kipan na zaksa uh ahi hih thupiakna pen na khan tawntungin zui-in itna na nei ta un. Amen. Khan tawn a zuih ding mawk e, hih pen Pasian a neite a dia zuih ding hi e. Tua in Jesu sungah na om a, Jesu lungsim pai a, thukham banga na nuntak leh nang pen thukham sungah, thukham in nang bangmah cih thei nawn lo, nang a suakta hi zaw teh. I muhna kibang lo e. I muhna kibang lo. Amau thukham bei leh thukham pan a suakta ding sa mawk. Tua banga thukham mawk bei theih lo e. Thukham a bei mana ei a suakta hi lo. Nang na zuih mana thukham pan nang a suakta hi zaw. Tua khat i tel ding deih mahmah ngei. I Kawlgam a i Ne Win pi nong khem in hih teng pauh zo lo hiam? Tua hanga sikan nei lo deuh hiam hi zong i thei lo mate. In, tua ahih manin ah, khat gen lai ni, Johan 14:15, Johan bekbek hong man ziau ning in ah. Johan 14, kei nong it uh leh ka thukhamte zui un ci. Tua hi ziau. Tua ahih manin ah itna sungah thukham khempeuh kim hi. Tua ahih manin ah na ki-it leh thukham khempeuh a zui zo hi teh. Tua hi ziau e. Itna hi ziau. In, zi tawh kisai, zi le pasal kikal a piak, thukham khempeuh pen na zi na ngaih leh a zui zo hi ziau na hi ve. Na it leh a zui zo hi ziau. Tua bangma Pasian na it leh, Pasian le nang kikal a thukham khempeuh nang a zui zo ding hi teh. Pasian kiang pan itna kisam hi. Itna in a vek a hong zuisak hi. Itna in Pasian hong mudahsak het lo. Itna in mi na hong gusak nuam lo. Itna in mi hong khemsak lo. Itna in mi na hong deihgawhsak lo. Cih dan hi sia, lungdam hang ei, tua a za ngai tengin zong a tel thei din Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Amen. Nang pulak nop kiau khat a om lai, minute 1 khawng. Thukham pen SDA te kipsak semsem hi loin Pasian kipsak semsem a khutme tawh a at ngiat hi. Mete, ci khat ngiat nuam a ngei, lungdam e. Ate, itna na neih leh thukham 10 kip semsem hi. Ci ni, kei tua tang khup ning e. Mete. Lungdam ei le, a za ngai khempeuh Topan thupha hong pia hen, Topa tung lungdam ko ni. Topa hih hun hangin lungdam kong ko uh hi. A za ngai khempeuh thupha hong piaksak in. Jesu Khrist min suang kong ngen, van a om kote biakpa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei, Topa thupha.